Aybek Kaliyev ortada. Aybek ben Aysat'ın şazba poeziyede de bolca saldırgın tamaşa atılan Tahın bağırımız Talgat, Mıkı, Oral, Batı Kazakistan. Әдебиеттегі алып өкіл өлегін өнегесін бәрі де оқыр. Ассалауму алейкум алталашым қызыққа сыртымыздан қанып отыр. Көзімізге оттай боп басылатын көрерменсіз көңілім налып отыр. Қасымдағы кісіге бұрылайын тілі бар әрі тәтті әрі отыр. Ассалауму алейкум Айбек ағам сізбенен жұпталғаным жағып отыр. Aman esen keldin be Türkiye'dan, her izinde bükül jürt bağıp otur. Aynur Tursunbayeva İstanbul'da jürgeninde jelige salıp otur. Baylarga arnau aytıp otur edin, arkandan riza bop kağıp otur. 100 dolardan kaltana salgan sayın, jüzdiniz balbul jaynap janıp otur. Tenizde yaktı menen demalıpsız, barlığın bilip sonun kalıp otur. Қайтпайтын шығар дебек Айбек елге қасымызда домбыра қағып отыр. Әй, Ұстамбұлды шуылатып жүрген ақын студияның ішінде нағып отыр. Әй, пандемияға қос көзді тарс жұмып, қыста сайлау өткізбек қабыстырым. Өзгеше науқан жүріп, күнегеше тастады есімізден ауыштырым. Партия өзі ішінен сайлау жасап, қойып ет мүшелерін жарыстырып. Праймеризге барам деп бірақ күнде ұшқынып шыға келді бәріс қырып. Қой баққан той баққанның бәрі барды, шамасы келмесе де шабыс қылып. Жүкеңдердің жүретін жер емес пе, солармен қарағанда салыстырып. Әттең ай ол кісіге обал қылды, жинайтын беделі бар дауыс күліп. Ақын айтыскер ақындарда аламанға ат қосты ауыздықпен алыстырып. Арқалық қаласынан Айбек шықты жеке бағдарламасын таныстырып. Нұрланып шыға келді костюміне Нұр Отан значогын жабыстырып. Мәреге бірінші боп жетіп алды мықтылармен үзеңгі қағыстырып. Айтыстың сахнасын кетпек шекен саясат сахнасымен ауыстырым. Ей, жалаң аяқ жүгірмей жанған өртке әріден қарау керек әр моментке. Праймери іздегенің Айбек үшін прямой рейс шығар парламентке. Көргесін жақын менен жат айқасын, санасын елдің сөзбен сақайтасын. Ай еке жеңісіңіз құтты болсын, несіне түріңді сәл қатайтасын. Бұйырса депутат боп кетіп жатсаң, өзіңді жыл орынға қақайтасың. Кетпей тұрып бір сұрақ қояйықшы, демессің сұрағымды қате айтасың. Әй, даңғазаға барғанда жыр айтасың, жаназаға барғанда бат айтасың. Әй, айтыстарға барғанда дат айтасың, парламентке барғанда зәт айтасың. Әй, сау шығып, айдан аман, жылдан аман, 42 жыл бұрын ыңғайлаған. Қарсыласқа берейін кезегімді, қарсылас діндар адам, ділмар адам. Бір аяғы облыстық мәслихатта, бір аяғы парламент мәжілісте партияға беріліп тыңған адам. Әй, жаңағы сұрағыма жауап берсін, екі ортада талтайып тұрған адам. Сұрағың бір түрлі екен қасқа мынау, талтайған екі аяқтан аспадың ау. Кәдімгі мен депутат боп кеткендей, сөзіңді жағадан ап бастадың ау.
Ağandı yerden alıp, yerge salıp, parlamentke aparıp tastadın au. Surağın tuğızarday kümen elge, jaqsan jala juqpaydı duğal erge. Söz qılıp İstanbul'da jürgönümdi jariyalap jatırsın mınau elge. Saylau degen talgatçan bäleli jer bäleli jerge barmak tığa berme. Basına bälet tilep ne kılasın? Ol seni bastırmaydı sıra dörge. Taltaygan eki ayaktın ortasına tintkilep tumsuğındı tığa berme. Agigagım agigagım ay. Kolaylı bolgan menen äzir şesep. Deymisin meselene kazır şeşet. Parlamentke baramba barmaymın da saylaudağı dağıs ben tänir şeşet. Odan son nurotandık emir şeşet. Bağırjan Bäybek degen uazır şeşet. Onda varsam Talgatjan şının aytam. Kabırgalı kazaktın mıñın aytam. 30 yıl bosağadan asalmağan kazaktın memlekettik tilin aytam. Sana uleldin sanasın sansıratıp sanağımğa bölüngen dinin aytan. Kök tuğumdu korlağan körgensizge ün qatpağan biyliktin minin aytan. Xan talapay bop ketken jerimdi aytan. Tutalaqay bop ketken yelimdi aytan. Kıtaylar kunsuz alğan munayım men orıslar pulsuz alğan kömürdi aytan. İndus ben jöytke getken temir daytam, kärister tegin algan kenim daytam. Yen baylıktın üstünde oturup ap, tırjalanaş ötküzgen ömür daytam. Agigagım, agigagım ay. Oltumnun uyatı men arın aytam. Jurtumnun muñı menen zarın aytam. Biylikti jaylap alğan jemkorlar men parakor men parakor oru menen karın aytam. Aqiqat ädilettin joğın aytam. Arsızdık uyatsızdık barın aytam. Talgatjan ol jağınan uayımdama aytısta aytkanımnın bärin aytam. Eger sonun barlığın aytkızbasa özümnün aytısıma keri qaytam. Agigagım agigagım ay. Allah dep söz bastasam jañılmaymın. Märege jetip barıp damıldaymın. Üyrendük körermensiz aytısqa da alañdap burunğıday añırmaymın. Jeti qaza, jeti qazı jetelep jelik berse qauğa tiygen örttey bop jalındaymın. Zaldağı altı kisi ayğaylasa alamanda alğınbay arındaymın. Qazılıqta oturğan jet adamdı jaqsılardın közü dep qabıldaymın. Aytısqa kep oturğan alt adamdı altalaştın özü dep qabıldaymın. Agigagım agigagım ay. Aytatın aytıstarda jırın talğap özünde aman bısın enim Talgat. Bar kazaktın batasın alğan olsun aytısta altalaştın muğın tolğap. Kiyiktin asığınday jigit edin koyan jon kumırsqa bel şıbın salmak. Alayda arkan artkan jügün ağır jetkizgen ulzun eldin önün Talgat. Bayağı karga boylu kaz tuğanday kökeyden salmaqtı söz jırın saulap. Turkalasa Mongoldun jılkısı da şıkpap bet jardalemnin jüzün şarılap. Jaqsı görüp silaytın bağırımdı aytısta kosqan eken bugün tañdap. Bal bıratıp tökşendi bal jırındı sözümnün arasınan şırın saulap. Agigagım agigagım ay. Kazaktın kaygısı men şerindey bop, kattırak sülüyüşedin temirdey bop.
söyley bastapsın bugün ağa. Yenisine jağınğan kelindey bom. O koyan jön koyan jön kumırsqa bel şıbın salmaq. Dip mağan teñeu aittın erinbey köp. 71 kilogram salmaq benen qalayşa körinemin jeñildey bom. O qozı qarnım şıqtı dep qorqıp jürsem. O uğuzğa tolıp turğan jelindey bom. Qaydağı kumırsqa bel qazır belim. Kaldı koy turazıñnıñ belindey bom. Äytse de köñilimdi köterdiñiz. Jayqalıp kaldı janım egindey bom. Ötirik mende sizdi maqtayınşı, ağızdan şıgatın söz tegin koy dem. Üstiñnen tastamaytın aqşapanın keremet jarasıp tır kebindey bom. Äy süpsulu bom janımda sizde otırsız, arudıñ betindegi meñindey bom. Ay saylau sayın her türlü sıbıs çıkar, aşıladın sayasi tınıs çıkar. Barlığın aytamın dep bastadınız, bunuñız josparlanğan bir iş çıkar. Aqiqatta aytpasa turalmaytın tiliñiz kılpıldağan kılıs çıkar. Aytqızbasa aytısqa qaytam deysiz, belkim bul oyuñızda buruş çıkar. Bıraq ol jaqta adamnıñ ağzın jabu, dürüs jolğa koyılğan jumıs çıkar. Olar menen alısıp, jeñilgenşe bizler menen aytısqan tınış çıkar. Ey, bärbir qaytıp keletin siyaqtısız, barmaya koyğanın da dürüş çıkar. Ey, biraz närse biyliktin kolunda tur, kalın el karapayım könüp jatır. Men keyde memleketke tañqalamın, kulazıp köp närsege köñil jatır. Asırap temir torda jatkandardı, kambadağı karjımız kemip jatır. Halıktın kaltasından jinap alğan salıktın akşasından bölüp jatır. Ay sayın kisi öltürgen kılmıskerge 93 000 tengeden kelip jatır. Al endi tört balanı tuğandarga tek kana 44 000 berip jatır. Osılay bizdiñ elde karajatı jan jaktan jön josuksız sorup jatır. Kazaktı köbeytkenge tamşılatıp, kazaktı azaytkanga tögüp jatır. Ey, rahatty minbedegi adamdar men türmedegi adamdar körüp jatır. Ey, ayeke aytıs deytin aydıñdasın, sözinde aqıt aqiqat pen aybın basım. Elin üşin biylik pen araz boldın, aytpese ekeu deysiz qaybir basın. Kömürde temirde aytam deyip otursuz, soğan abroyıñdı sayğılğasın. Odandağa özinñin bidayıñday, özim bastap bereyin jaydıñ basın. Qostanay astığımnıñ otanı qoy, tauıp bergen kedeydiñ baydıñdasın. Onıñdı özbek körşiñ ırlap jatır, aqındar onı qalay jayjırlasın. Astığımnıñ brendi solarda jür, sondıqtan basıñdağı qayğıñ basın. Kayğın emey nemene narıktağı 40% paydağından taydırğasın. Baskanın, jürttin, jürttardı sınay bermey, amal jasap, öz eline kayğırşı kayğırğasın. Elin erte almasa erkekkesin, üyürde erte almasa ayğırğasın. Ey, ağzındağı sözünnen payda barma, aldındağı asıñnan ayrılğasın. Talgatjan ortaqtasıp şın qayğıma, Qostanaydıñ muñın kep muñdaydıma. Özbekter brendiñdi ırladı dep aytısta aytıp sönü jırlaydıma. Eştenemiz bolmasa qayter edik ırlaydı, närsen bolsa ırlaydı da. Nan qadırın bilgender asılı men jasıgın öz ayırıp turmaydı ma. Matanın dağı menen böz ötse de özbekter ırlap sonu jırgaydı ma. Bedel odan kemimiz Qostanaydıñ, berile bermesen şu muñ qayğıga,
Арнасы асып толған дарияны, бір сүйген иттің зәрі былғайды ма, әгигәгім, әгигәгім ай. Қостанай қазақтағы арайлесім, еңбегін елімекім оңай десін. Алтындан мен асырап қазақ елін Қостанайым бастаған талай көшін. Талғатжан күмірламай жатыр бізді, Абайдан асып Айбек қалай десін. Өзбектер бірге туған бауырым ғой, итшегенше Қондыбай қанай жесін. Әгигәгім, әгигәгім ай. Қасыма Талғат деген інім көп тұр, жанары ағасына күлімдеп тұр. Қазіргі естірада өнеріне айтатын менің біраз сыным боп тұр. Артур мен Райым деген бауырларың бүгінде тымыды да дүрілдеп тұр. Олардың талабына қуанған мен кемшілігін көргенде жыным кеп тұр. Салмұхит Қарекеңнің ұрпақтары неліктен ән өнерге қырын кеп тұр. Орысша қазақшаны қойыртпақтап керемет әнімменен жырым деп тұр. Ал жас ұрпақ еліктеп осыларға дүбәра қойыртпақты тілім деп тұр. Бұл екеуі өзіңнің жерлестерің, ақыл айтып қойсаңшы інім деп бір. Талғатжан сенде осал жан емессің, биіктен сөз сөйлейтін күнің кеп тұр. Қазіргі хитендердің сөзін жазып атағың алталашқа дүбірлеп тұр. Атағың шыға берсін ол өліңде, қашанда саған ақ қой тілеуімде. Сенің де ерекшелеу әндерің көп, қалдырмай тыңдап жүрем біреуінде. Оригинал қыздарға ән арнадың, мұндай қыздар сиректеп бұл өмірде. Лабиринт жүрегіңнің сырын шерттің, көрініп ғашықтықтың сырыңыңде. Сұрайын деп жүредім көптен бері, мінекей орындалды тілегімде. Оригинал қанша қыз адасып жүр, Талғат сенің лабиринт жүрегіңде. Әгигәгім, әгигәгім ай. Айеке, жауабымды бұлдамаймын, мен қалай жағаңызды жылмалаймын. Өнерін әншілердің зерттеп кепсің, өмірін айтар десем күлі Абайдың. Райым Артур дедің бе, кім дедіңіз? Оларды айтып уақытты ұрламаймын. Танымайды екемін ондайларды, танымайтын адамды жырламаймын. Әй, сіз секілді яқтыда жатып алып, әргімнің өлеңдерін тыңдамаймын. Әй, басынан талай нәубет кешкен елек, сонда да өшкен емес өскен елек. Көк туға қарағанда бабалардың төгілген қызылғаны еске келер. Дайын асқа тық қасық болып жүрміз, біздер сол көкту үшін естеген ек. Оригинал қыздың бәрі Әбжаппарда, артылып жатса бізде ескерер ек. Әй, байғыс менің лабиринт жүрегімде, байрақтан басқа қазір ештеңе жоқ. Әй, жер астына зұлмат пен жұтты жерлеп, жер үстіне көк туды тікті керлеп. Тәуелсіздік алғанға тәубе деймін, шырғалаң уақыттардан шықтық ел болым. Ұлттық ерекшелігін ұстап қалған біздің елдің геніндей тіпті ген жоқ. Пандемия кезінде ұлы Абайды ұлықтап жатқанымыз ұлттық еңбек. Өйткені ол адамзаттың алып еді, күллі әлем мойындаған түптігелі болып. Бірақ әлі сонда ел туа алмай жүр, жүз жылда толғақ қысқан жүктілері көбім.
Talay tekti tulgalar kindik kesken Kazakta desek tağı mıktı jer köm. Ey, ol Abaydı siylagan adamzatka Oljanın kursağınday kutlu jer jok. Ey, kaldırgan ırpağına tüşümdü ölen Abayday bolsın olı kısın degen. Ек ақ сурет қалыпты сол Абайдан тұлғалық түр сипатын пішін деген суреті қалмаған мен сөзі қалым әлі күнге құны неш түсірмеген ал енді бүгінгіге қарап тұрсаң мүңкей бір қиқымдардың ісін көрем әлеуметтік желіні алып ашып қалсаң толып тұр тәлімі жоқ ішінде өлең әр қайсы баспасына бір-бір тұлға бірін-бірі құрметтеп кішірмеген Өмірдің бар қызығы осында деп өлеңнің құдіретін түсінбеген. Тек солардан кейінгіге не қалады? Ірілері болмаса ішіндерін. Әй, Абайдай сөздер емес мүсін деген суреттері қаладау ішіп жеген. Әй, айеке айтысқа жең түріп кепсің. Мен сізді құрметтеймін жігіт деп шын. Осы мен Қошқыш ақтасып, қол алысып, қосағын сақынадан тұрып кетсін. Ақ жарма тілегімді ақтарайын, бүтін ел ниетімді біліп кетсін. Әзербайжан елім мен Арменияның бір-біріне жүрегі жібіп кетсін. Арасы суып тұрған Ақш Қытай бір-біріне қабағы жылып кетсін. Қырғыз бен тәжіктердің даудамайы шекараның сыртына шығып кетсін. Түркия, Францияны мүміндерден кешірім сұрайтындай қылып кетсін. Іріткі салып отқан орталарға әбілістің жоспары іріп кетсін. Жанжалдардың барлығын жаратқанын бейбітшілік жағына бұрып кетсін. Абыройы аспандап Қазақстан 30 ел қатарына кіріп кетсін. Боратты көшелерден көріп қалып, ұстап алып бір қазақ ұрып кетсін. Ұлтымды табалаған сұмырайлар жүрегі ұстап қалып жүріп кетсін. Қазақтың ешқайсына вирус шықпай, сол үндет жер бетінен құрып кетсін. Әй, одан да қазақтардың әрқайсына Абайдың тағылымы жұғып кетсін. Әй, көпір көп сөйлеймін мен несіне, ай екен түсіп кетті ендесіме. Кезегімді берейін бір құдайдың торғайда туып өскен пендесіне. Әй, Артур мен Райымға күліп отқан Саят Әбеновтің жерлесіне. Бұл үнім ежептәуір ыңыранды, сөзімді ыңғайына бұрып алды. Саяттың жерлесіне сөз берем деп, тағы да біздей тілін сұғып алды. Саят жазса қазақша өлең жазды, қабылдай алмаймын мен бүгін әңді. Артур мен Райымды танымайым деп өп өтірік, сап отыр бұдылаңды. Әрине олар, әрине ол екеуі Абай емес. Қобырдың талғамы мен құны жанды. Қоғамда көргеуделер көбейіп тұр соқыр мұлқау танымас тірі жанды. Ол Абайды өмірде болмаған деп бір Абайын бастап жүр бір ірілаңды. Ол Абайды өмірде жоқ дейтіндей. Онда қай атасының құны қалды. Тик-токта бибилетіп бір жетесіз, қорлада бай бастаған ұлыларды. Жыр жазбаған армайды, Абайды ермек үшін, еріккеннің ермегі қылып алды. Құдай атсын қазақтан ұл Абайды, ұрлаймыз ұрлап алам деп жүрген ұрыларды. Шәуілдік қанден иттер өшір алмаз, Абайдай шуақ шашқан шұғыламды. Қазақтай азат елдің аспанында асқақтап тұрған жоқ па жыры мәңгі.
Құдайын ұмытқандар қорламасын, абайдай қасиетті құбыланды әгигәгім, әгигәгім ай. Ол дедік көсемірі арысылық, жұр дедік айбарасқақ намысылық. Осының барлығынан айрылдық па орыстың отарында жанышылып. Құлдық сана билеген қоғамыңа қалған ба Ресейдің зәрі сіңіп. Рухани дертіңнің өзегінен ірің ағып тұрғандай қаны шығып. Қазақтың басты дерті алауыздық, бүгінде асқынып тұр шаңы шығып. Бір қазақты бір қазақ дос көрмейді, ұру десе кететін жаны шығып. Біреулер озып жатса етегінен, тартамыз қызғанышпен жаны шұрып. Дос көрмесең ісіңнің бәрі бос деп айтқанын Ұлабайдың қағы соғып. Қытай құл, орыс құл деп, араб құл деп, ат қойып бөлшектейміз жаны шұрып. Айу ресей айдахар Қытайың жүр, бір қолмен у бір қолмен бал ұсынып. Сондықтан бұл қазаққа бірлік керек, ұлтымның кетпес үшін қаны сұйып. Өзімізді өзіміз түземесек, атпайды жақсылықтың таңы шығып. Бізді кеп түземейді көктен иса, қара жердің астынан мәді шығып. Әгигәгім, әгигәгім ай. Қазағым бөлшектеніп кемігенше, дертінің абай айтқан емін ерсе, орта толып ордамыз асқақтайды, шетелдегі қазақтың көбі келсе, маңғол қытай өзбек деп шетке қақпай, жергілікті қазақтар емірленсе, маңғолсың қытайсың деп шеттетеміз, шетелдегі қандастың өзі келсе. Сүйте тұра Шыңғыс хан Ілейбайды қазақ қып алғымыз бар жөні келсе. Итекеш иттің өзі ауылына бірігіп кетпеушімет бөрі келсе. Талғатжан осыменен қошаман бол індет тарқап басаяқ кеңігенше. Қазақ жұрты мәңгілік ел болады, береке мен бірлік кеп төрінденсе. Бірліксіз ел бір күнде жоқ болады, дүниенің толғағы кере келсе. Әгигәгім, әгигәгім. Рахмет, Айбек Қалиев, Талғат Мығи. Әрмен қарай жалғастырамыз.